Om Shanti. 2nd of January 2025 ni phrang ni murli. Om Shanti. BapDada Madhuban. Dinini murli ni grao bono ha thidu, मीठे बच्चे, बाप का part accurate है। वो अपने समय पर आते हैं, ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ सकता। उनके आने का यादगार शिवरात्रि खूब धूमधाम से मनाओ। Shiv Baba ni part la accurate sene. Shiv Baba la hajai slam, hajai slam, hajaiya. Bedehe subung ni atma bren hajai slam, hajai slam, hajaidu. Shiv Baba la uli hajai phinya. Najaban thikhala bonla saogari giri. Bola masi atma sning, masi point of light se. Bo khe Supreme Soul bo thidu. Thikhala Baba ni part la accurate sene. Bakhali muluk ha himsining impurities bangdu. Himsining subung ni stage akhaidu. Tamo pradhan jadu. Bo somai ha se bo muluk ha gasin phinphaima ni timings ni. Bo somai ha bo gasin phinphai dada ansarao khe ulining gibi gathar slam phindu. वो अपने समय पर आते हैं, ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ सकता। Gibin somai la bo muluk ha phaiya, Satyug, Treta Yug, Dwapar Yug, Kali Yug. Ebo mabri yug ha bo phaiya. Kali Yug ni jamthao ba se bakhali muluk himsining gomor jadu, impure jadu. Bo somai ha se bo ebo muluk ha gasin phinphaimani somoi. Subung khe ulining pure slam phinmani. ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ सकता। उनके आने का यादगार शिवरात्रि खूब धूमधाम से मनाओ। Baba ni phaimani somoi ha khaisabo ejang ujang jaya ne. Thik somoi ha ning, accurate somoi ha ning phaima, ulining thangphin lama. Shiv Baba muluk ha gasin phaiyaba khe ning Shivratri thi khrip bo mani laiba se. Odebani Shivratri khe hamsi khlai dada mani laimane. Najaban thikhala duha thip Shiv Baba ni atma ebo muluk ha gasin phaihi dong. Dinini murli ni question, किन बच्चों के विकर्म पूरे पूरे विनाश नहीं हो पाते? Bedeyaba ansarao ni vikarm gajai completely jamtharya ne, khrip jamthar phuya. Bedeyaba ansarao ni pap korom dangkhlai buyaba, vikarm hajai hajai dangkhlai buyaba, bo jamsu tharya ne. Answer thidu, जिनका योग ठीक नहीं है, बाप की याद नहीं रहती, तो विकर्म विनाश नहीं हो पाते। Sere ansarao ni yog hamya, hamsisi Baba jang nangya ne. Sere ansarao ni yog Baba ni phrang gebledu, link jari phuya. Sere Baba khe wainso phuya, ulaba ansarao ni vikarm sins buthu jamya ne. योग युक्त ना होने से इतनी सद्गति नहीं होती। पाप रह जाते हैं, फिर पद भी कम हो जाता है। hamsi khlai yog phnangphuya, Baba jang yukti yug japhuya. Odebani, oleiyaba ansarao sere Baba jang yog phnangphuyahi dongdu, linkage gebledu, oleiyaba ansarao ni pap buthu jamtharyahi thaoladu ne. Ode salvation khe, sadgati khe maiphuyadu. योग नहीं तो नाम रूप में फंसे रहते हैं, उनकी ही बातें याद आती रहती है, वो देही अभिमानी रह नहीं सकते। Baba thidu kho, sere ansarao Shiv Baba jang yog hamsi khlai phnangphuya, oleiyaba ansarao la, ebo gajam mulug ha ni subung ni graothai, rup ni graothai, nam rup, bumu lahi ba boni rup khe lahi sainglaibahi dongdu ne. उनकी ही बातें याद आती रहती है। Sere ansarao jang contact ha dongdu, oleiyaba subung buthu khe wainsobahi dongdu ne. Ode dehi abhimani japhuya, soul conscious japhuya ne. Bonsi bajini mulug ha, physical mulug khe baobaidao, baobaidao thangladu, Baba jang connection phnangphuyadu. Dinini murli ni phrang baoma ha khaguginyaba essence. Point number 1, Shiv जयंती पर अविनाशी ज्ञान रत्नों का दुकान निकल सेवा करनी है। शिव जयंती पर अविनाशी ज्ञान रत्नों का दुकान निकल सेवा करनी है। घर घर में रोशनी कर सबको बाप का परिचय देना है। Shivratri ba Shiv Jayanti basain ha, ebo imperishable gyan, jamthao jora giriyaba gyan ni jewel khe hamsi khlai khakhuhi, baoma ha khakhuhi, khrip mili dada dukan khulilaimane, seba rima, ebo Baba ni gyan khe mlaine khna rima. घर घर में रोशनी कर सबको बाप का परिचय देना है। Noh noh ha, khrip ni noh ha bo Baba ni bo gyan khe ri dada, olei ning masain riphinma, noh khe masain riphinma de. Baba ni introduction khe khrip ne riphalangma. Khrip subung ne bo khna rimane. Point number 2, सच्चे बाप से सच्चा होकर रहना है। कोई भी विकर्म करके छिपाना नहीं है। ऐसा योगयुक्त बनना है जो कोई भी पाप रह ना जाए, किसी के भी नाम रूप में नहीं फंसना है। सच्चे बाप से सच्चा होकर रहना है। Gibi Baba jang gibi jahi dongma. Asaba gajai khusi dang dada, bo khe khuhi dengyamane. Khrip Baba na sainthima. ऐसा योगयुक्त बनना है जो कोई भी पाप रह ना जाए। Baba jang elei yog phnangmane, jini bising ha bisli jing gajai hajai hajai hajaiba dangkhlai bukha, ode duha hajaiba bo nadi pap dangkhlai bukha, bo khrip jamthao, khrip bo hajai hajai ni pap buthu khe jamtharima. Baba jang yog phnang dada jini bisli pap dong, bo buthu khe jamrimane. किसी के भी नाम रूप में नहीं फंसना है। Asaba subung ni bumu ba boni rup khe nudada skaithaohi thaoyama. Dinini murli ni khasaoma. मीपन के भान को मिटाने वाले ब्रह्मा बाप समान श्रेष्ठ त्यागी भव। मीपन के भान को मिटाने वाले ब्रह्मा बाप समान श्रेष्ठ त्यागी भव। Brahma Baba khe follow khlaidada. Bede Brahma Baba khrip jadi trust ha yaophatharba. Masi trustee jahi dongphalangba. Olei Brahma Baba lai bisli ani ani yaba khe Baba ni slamhi hemphalangba. Bojang bosi japhumani masi gujuba baoma khe denghi masi tyagi haigar phutharmani bisli buni bokhe khrip haigar tharba. Olei jingbo khrip jadi Baba ni yaoha haiger hi baomani phrang guju khlaihi dongphumani khasama khe dinini murli ha Baba yaophadu. संबंध का त्याग, भेदभाव का त्याग कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हर कार्य में, संकल्प में भी औरों को आगे रखने की भावना रखना, अर्थात अपनेपन को मिटा देना, पहले आप करना, ये है श्रेष्ठ त्याग। Bisli hain khe haigar phuba, bisli material sukh khe haigar phuba, bula basasa grao niyane, himsining haba debi. संकल्प में भी औरों को आगे रखने की भावना रखना, अर्थात अपनेपन को मिटा लेना, पहले आप करना, ये है श्रेष्ठ त्याग। Jing jarni baoma khebo naidaoyahi, malaini baomani hisab ha hemphalangphuba, jarni baomani grao khe haiger phuhi, negar dada malaini grao khe khnahi, boni hisab ha hemphalangphuba, malai khe sgang riba, malai khe hamdao thing baophuba la himsining baoma jubine, ilaba khe tyag khlaima thi Baba sibringdu. इसे ही कहा जाता स्वयं के भान को मिटा देना। Ebo khe ning Baba thidu ki, sere ansarao jarni baoma khebo bisli baoma dong, desire dong, khrip haigar tharphuma. Ulaba ansarao ni baoma khe guju khlai dengphuba sine. Jarni baomani nangjaoma khe tyag khlaiphuba. Ulaba baoma la himsining jubi thi ansarao khe sibringdu. जैसे ब्रह्मा बाप ने सदा बच्चों को आगे रखा, bedehe Brahma Baba asaba khusi habo ansarao khe sgang dengba sine. मैं आगे रहूं, इसमें भी सदा त्यागी रहे। इसी त्याग के कारण सबसे आगे अर्थात नंबर 1 में जाने का फल मिला। Brahma Baba la musi khalibo jar khe ba jarni bumu khe sgang dengma nangjaoya, sgang hemma nangjaoya ne. Ansarao khe guide khlaidu. Niyakhabo bula sgang sgang jaya. Ansarao khe se sgang riba. तो follow father. Odebani Baba ansarao khe sibringdu. Musi khalibo jar khe gede baoyama, jar khe jubi baoyamane. Malaini baoma khebo respect rima. Boni hisab ha Brahma Baba lai follow khlaihi hemphalangma. Dinini murli ni slogan. फर्ज से किसी का नुक्स निकाल देना, ये भी दुख देना है। फर्ज से किसी का नुक्स निकाल देना, ये भी दुख देना है। Lugu lugu asaba graothai habo mlai khe gajaise thi thibaiba, elei jathai khe jing yawaiba, elei hemphalangba bo mlai khe dukhu riba sene. Thikhala dinini murli ni hisab ha jing Brahma Baba khe follow khlaiphalangma. Jar khe masi atma baohi khrip jadi bislei jini nangjaoma dong, bo buthu phrang detach jahi Shiv Baba khe follow khlaiphalangma. Masi tyagi atma jahi dongphalangma. Om Shanti.